npua mas ntiav sa cov no mus seb na. Thaj me nyuam yaus nyob tsev, me nyuam yaus mus teb tag lawm. Koj nyob tsev xwb na? Kuv nyob tsev thiab xwb, tab thab muaj xeem thiab. Nws me nyuam xa mus taw mos, xa mus taw mus xwb mos. Thab mus taw. Neb rov qab mus tsev. Yog cas twb tuaj txog no yog tsis mus tsham vauv na. Wb yeej txhob txwm xa qaib tuaj, wb txog tod wb kuv los mus thiab muab tsheb pov tom kev na, tam los nag nplua na. Tuaj txog no ces mus tsham vauv ib hmos rau koj. Xav tias cov Hmoob tom no, Hmoob tom no. Kuv Hmoob nram no. Cov Hmoob nram no. Xav tus neeb txwj pom mas yog yim yij. Koj cov yim yij thiab ntag. Tus nyab yig ne, neeb tus nyab yig kuv tus muam ya kiag kuv nqa. Yog koj tsis muaj hauj lwm mas tsis hais dab tsi ntau, ntiav koj pab xa mus. Tsib tug qaib thiab uas ib pob khaub hlab me nyuam no xwb, niag ntxhais nyuam qhuav tau me nyuam ne. Ntxhais nyuam qhuav tau me nyuam. Hnub nws txog peb tias, no kuv niag muam tias, tej thaum niag ntxawm neeb yuav tau so sai los tej thaum tsis tau, yuav tau tsis tau tau nplej hlais os, hais li qhov. Ces hnub hu plig ces kom tuaj no ces los nag ib hnub thiab ces ob peb mus tuaj pem no yuav laj thiab lauj no ces. Tab sis neb tus nyob deb deb tuaj txog ces nej tsham yim mos rau mas. Hnub no niag ib nyuag ka ces xav tias twb tuaj tau no ces tuaj nplua zoo no mas. Ib ntsis laub tsheb rov qab yuav laj thiab li. Thiab uas kuv li ntu no muaj mob es kuv laj laj ntseg li. Mas mus nrog kwv tij neej tsa tham luag tus tsis paub es luag tsis tham nrov kuv tsis hnov no li. Tuaj txog ces neb tuaj tsham ib hmos vauv rau. No peb tshuav deb thiab tab sis no kuv mus kiag li, no tau ib xuab moos muab mus tau na. Tau ib sij hawm nkaus, tau ib sij hawm nkaus mus kuj tau. Kuv nco tshuav ib lub hav loj thiab sub ne. Tshuav ob peb lub hav loj. No tau kuv zom cawv thiab mus tau mus kuj tau tau ib xuab moos. Koj caij tau tsheb thiab no? Tsheb mas caij tau. Caij tau mas thov koj pab xa mus mus taw kuv xij, mus tsheb kuv xij. Kuv mus tsheb. Muab nyiaj ntiav koj xa mus. Tsis ua li hais, kwv tij neej tsa ces tsis hais ntau kiag, ntiav 20 txhiab koj pab kuv xa mus. Xa kuv xa xwb, tab sis mus no mus txog pem yawm yij pem xwb. Kuv niag me nyuam mus ntaus txuas, coj los tau luaj teb no mus ntaus txuas es coj ib lub xev lawm, tshuav lub ntawd ces muab thau plab es. Tab mas yog tsis muaj tsheb mas mus taw kuv tuaj heeb yog koj nyob tsev na. Mus taw, caij kiag lub niag no pov, lub tsheb siab pov ntawd kuv tuaj. Kuv txawm tias nplua nplua no ces kuv tsis caij tsheb qis, kuv caij tsheb siab tuaj thiab ntag, tab tuaj txog nraud nplua them. Tuaj txog ces nej tsham ib hmos mas. Txawm mus txog hais tias, thaum no ces yeej tsis muaj dab tsi tham ncaj rau koj ib txhia khaub hlab khawv me nyuam thiab ib qho ris tsho xwb. Khaub ncaws me nyuam, khaub ncaws me nyuam tuaj txog nrad nyuam qhuav yuav xwb ces yeej los qhov no peb tug qaib ntawd. Ob tug, tsib tug, cov qaib tsib tug los? Tsib tug. Thiab ua ob pob npawv no rau niag me nyuam yaus xwb. Cov neb txog no ces tsham ib hmos rau. Ces wb ntshai tsam los nag thiab laj laj lauj. Los los tsev, los tsev, los tsev, neb los tsev. Tsis paub tias neb yog tus twg, paub tias neb yog Hnub no wb tuaj pem uas tus ntxhais thiab tus vauv deb deb ces wb tias wb tuaj rov qab no tsis nqa khaub ncaws ces wb tuaj txog ntawm no ces wb yuav rov qab, wb mus tsis txog ces wb mus tsis txog ces wb tuaj txog ntawm no xwb ces wb yuav rov qab os. Deb deb cuag li, tsis npaj hais tias tuaj pw no. Tshuav, tsis npaj tias tuaj pw no tuaj rov qab xwb, tuaj nram kev loj rau qhov no deb li deb, tuaj taw txog qhov no ces ho mus tsis txog pem tus ntxhais. Mus tsis txog pem tus ntxhais ces yuav rov qab mus tsev os, mus txog pem ces tsam ib ntsis mus tsis tau tsev tsaus ntuj no ces ho tsis mus thiab. Ces yuav rov qab os, kev nplua luaj li, xav tias ntshe kev qhuav qhuav no tuaj no kev nkaus nkos tuaj tsis tau kiag li. Tso tsheb puag sab nraum roob nraud, tuaj taw tuaj nraum no xwb.